Esey ta semper nos tin un bon, nos ta traha bon conhuntamente cu e parti di DIMP, na unda cu nos por manda tur hende sa caba 31 di januari ta e ultimo dia cu por a paga e nummerplaat e mita aña, pasobra awo no ta existi un kwartaal mas, ta mita aña, y na unda cu esnan cu no sa e fenomeno cu ainda nan no a haya e plachi nobo, nan e ta paga pero no tin e plachi nobo, pero asina cu bo por mustra polis bo tin un bewijs y cu bo por mustra e polis, e ta ok, pasobra bo number ta paga. Pero corda, semper tin hende, mane mi por a compronde, m'a papia cu vocero di loke ta di DIMP, y na unda cu ta informa tambe tin un app tambe cu bo por mustra polis, pero semper ora polis para e auto e controla, e ta control'e via Centrale Post. Centrale Post tin un database cu ta conecta cu Departamento di Impuesto, na unda nan por wak exactamente si e number di auto a wordo paga si of no. Pasobra m'a comprende cu tin hende tin biaha tin number añanan habri, y na unda cu nan bay pag'e online e ta mustra en berdad cu e pago ta haci ariba e number di plaat pa aña 2025, pero eigenlijk si nan tin un debe habri, e ta bay riba e debe di e añanan anterior. Dus, pero semper e ta wordo controla via Centrale Post, dus esey ta e miho bista cu polis tin pa loke ta controlan di nummerplaat di auto. Pero mi a comprende for di señora Romano cu na durante aña, pasobra nan tin un wachtlijst, nos sa cu nan ta haciendo nan best pa tur hende haya nan plachi number, asina e ta zover, nan lo sinta hunto cu cuerpo policial y e dia, lo pone un dia cu entrante tal fecha, nos sa cu eigenlijk tur auto mester tin e nummerplaat nobo ariba djele. Pero haya bo number di auto tur cos y paga tur otro cos. Pa ley e mester paga caba ora aki. E ora bo yama toch toch por controla riba caya, por tuma nota di esaki. Si, pasobra, corda bon, ora un bo para un polis para un auto ter controle, ta asina cu e no ta dis parele dis pa para, e ta pare pa controla. E parti mas importante ta bo seguro, bo keuring y bo number di auto. Una bes e ripara cu un di nan no ta klop, bo ta haya un multa. Kemen e no ta pasobra awoki mi ta papiando cerca bo y bisa bo control nan ta tuma lugar. No, nan ta tumando lugar caba. Dus 31 di januari ta e deadline, dus e nan bo mester tin at least bo comprobante di pago cu bo a hasi at least bo mita aña na DIMP.